ሻሎም ሻሎም ቤተሰብ እግዚኣብሔር ኣምላኽ፣ ሰላምን ጸጋን ንዓኹም። ከመይ ጸኒሕኩም? Shalom, Guds församling, Guds nåd och Guds frid vare med er. እዚ ንግሆ ንግሆ ዝወርድ መደብና ንዝበለጸ መዓልቲ ዝኸውን ዝበለጸ ቃል ንካፈለሉ መደብ እዩ። Och det här är programmet där vi delar det bästa ordet för den bästa dagen. ሎሚ እንካፈሎ ቃል ፍቕሪ ኣምላኽ ካብ ኣምላኽ እዩ ዝጅምር ዝብል እዩ። Och dagens ord, det är Guds kärlek har sin start i Gud själv. ብዙሕ ግዜ ስለ ፍቕሪ ኣምላኽ ዘለና ርድኢት በቲ ንሕና ዝለመድናዮ ፍቕሪ ስለ ንልክዖ ንጋገ ኢና። Många gånger när vi vill förstå Guds kärlek, eftersom vi mäter det med det kärlek vi har vuxit upp med, så kan vi ta det lite fel. ፍቕሪ ኣምላኽ ከነጽንዕ ከለና ካብቲ ቀዳማይ እንርድኦ ሓቂ ናይ እግዚኣብሔር ፍቕሪ ካብ ኣምላኽ ጥራሕ ዝጅምር ምዃኑ እዩ። Och när vi börjar studera och börjar förstå Guds kärlek så inser vi att Guds kärlek har sin start i honom själv endast. ስለዚ ኣምላኽ ድማ ኣይልወጥን እዩ። Och eftersom Gud förändras inte. ስለዚ ፍቕሩ ካብኡ ንዓኻ ስለ ዝጀመረ ንዓኻ ምፍቃሩ እግዚኣብሔር ኣይቅይሮን እዩ። Eftersom Gud inte förändras och han har älskat sig från sig själv, så förändras inte sin kärlek över dig. ርኢኹም፣ እግዚኣብሔር ኣምላኽ ጾምን ጸሎትን ስለ ዝጸለና ኣይኮነን ኣፍቂሩና። Gud Fadern har inte älskat oss bara för att vi har bett och fastat. ቅዱስ ጎደና ስለ ዝኸድና ኣይኮነን ኣፍቂሩና። Han har inte älskat oss bara för att vi har gått på en helig väg. ንዕኡ ባህ ዘብል ነገር ስለ ዝገበርና ኣይኮነን ኣፍቂሩና። Det är inte för att vi har gjort det som är gott inför honom han har älskat oss. ኖ ኖ ኖ፣ ክንፍቀር ኣብ ዘይግበአና ሰዓት ግን ንሱ ፍቕሪ ስለ ዝኾነ እዩ ኣፍቂሩና። Där vi inte borde bli älskade av honom, han älskade oss bara för att han själv är kärlek. ስለዚ ኣብ ፍቕሩስ ኮንፊደንስ ትብዓት ይሃልወና። Så låt oss ha en frimodighet i den kärleken han har till oss. ንዓኻ ምፍቃሩ ከም ዘይቅይሮ እግዚኣብሔር ሲ ኣዚኻ ርግጸኛ ኩን። Var övertygad 100% där hans kärlek till dig kan inte ändras. እንተ ተጋጊኸ እንተ ደኺመኸ ትብሉኒ ትኾኑ። Ni kanske säger, vad händer om jag blir svag och gör något fel? ብቐደሙ እውን ደኺምና ከለና እዩ ኣፍቂሩና። Även i vår gamla liv när vi var svaga, han älskade oss. መጽሓፍ ቅዱስ ዮሃንስ ወንጌል ምዕራፍ 3 ጥቕሲ 16። I Johannes evangeliet kapitel 3, vers 16. ኣምላኽ በቲ ሓደ ወዱ ዝኣመነ ኩሉ ናይ ዘለኣለም ህይወት ምእንቲ ክረክብ እምበር ከይጠፍእሲ ንወዱ በጃ ክሳዕ ዝህብ ክሳዕ ክንድዚ ንዓለም ኣፍቀራ። Och det står så här: Så älskade Gud världen att han utgav sin enfödde son för att var och en som tror på honom inte ska gå förlorad utan ha evigt liv. እግዚኣብሔር ኣምላኽ ንዓለም ከፍቅራ ከሎ ጠፊኣ ከላ እዩ ኣፍቂርዋ። När Gud Fadern skulle älska världen, han älskade när den var förlorad. ብኻልእ ኣዘራርባ እግዚኣብሔር ምሳና ዝተራኸበ ጠፊእናሉ ብዝነበርና ግዜ ፍቕሩ ግን ኣብ ልዕሌና ሓያል ስለ ዝነበረ እዩ ረኺቡና። Och Gud fann oss och hittade oss i världen, det var när han älskade oss från första början, när vi var förlorade redan. ናብ ኣምላኽ ዘምጸናስ ኣምላኽ ንዓና ምፍቃሩ እዩ። Det som har fått oss att komma till Gud, det är för att han älskade oss. ስለዚ ኣምላኽ ስለ ዘፍቅረኒ ከም ድላየይ ኣይከይድን እየ። Jag går inte hur jag vill bara för att Gud älskar mig. ነገር ግን ብዝተፈላለየ ድኻም ስለ ዝሓለፍኩ እግዚኣብሔር ኣምላኽ ኣብ ልዕለይ ዘለዎ ፍቕሪ ቀይርዎ ኢለ ግን ኣይኣምንን እየ። Men om jag går igenom olika svårigheter och svagheter i mitt liv är jag inte övertygad om att Guds kärlek har förändrats, när jag är övertygad att han älskar mig. ምኽንያቱ እግዚኣብሔር ደው ስለ ዝበልኩ ኣይኮነን ኣፍቂሩኒ። Och det är för att Gud har inte älskat mig bara för att jag har stått fast. ኖ፣ እሱ ፍጹም ፍቕሪ ስለ ዝኾነ እዩ ኣፍቂሩኒ። Han har älskat mig bara för att han har fullkomlig kärlek. ግን ንፍቕሩ ብዝተረዳእናዮ መጠን ህይወትና ይሕደስ። Med det mått vi förstår Guds kärlek förändras våra liv. ካብ ድኻም ንብርትዕ። Vi blir starka från svaghet. ካብ ጌጋ መገዲ ንምለስ። Vi går bort från fel väg. ፍቕሩ ምስ ተረድአና። Det är när vi har förstått Guds kärlek. ኣፍቂሩኒ ኢልና ምስ ኣመናስ ኣብ ኣምላኽ ክንጸንዕ ንጅምር። När vi har förstått att han älskar mig så börjar vi bli befästa i honom. ስለዚ ንዓኻ ምፍቃሩ ከም ዘይልወጥ እንተ ደኣ ኣሚንካ ኣብ ኣምላኽ ዘለካ ጽንዓት ሽዑ እዩ ዝውስኽ። Så om du verkligen blir övertygad och förstår att han älskar dig och hans kärlek förändras inte över dig, då börjar ditt liv bli befäst i honom. ሮሜ 5:8። I Romarbrevet kapitel 5, vers 8. ግናኸ ንሕና ገና ሓጥኣን ኮለና ክርስቶስ ኣብ ክንዳና ሞይቱ እዩ እሞ ኣምላኽ እታ ፍቕሩ ንዓና በዚ የርኢ ኣሎ። Och det står så här: Men Gud bevisar sin kärlek till oss genom att Kristus dog för oss medan vi ännu var syndare. ኦ ሃሌሉያ! ኣምላኽ ንዓና ዘላቶ ፍቕርስ ጌና ምዉታት ኮለና ዋጋ ብምኽፋል የርእየና። Och här ser vi att Gud offrade sitt liv för oss för att visa oss sin kärlek medan vi ännu var syndare. ሰብ ብባህርያትኩም ተወኪሉ ክጸልአኩም ከፍቅረኩም ይኽእል እዩ። Vissa människor kan älska eller hata er genom era gärningar och era handlingar. ሰብ ምስ ተጋገኹም ኣብ ልዕሌኹም ዝነበሮ ፍቕሪ ክቕይሮ ይኽእል እዩ። Människor kan förändra sin kärlek de har till er när de ser er misstag. ንኽትምለሱ እውን ዕድል ክኸልአኩም ይኽእል እዩ። De kan till och med stänga dörren där ni kan få bygga upp den relationen ni haft. ኣነ ሎሚ ጥዑም ብስራት ክነግረኩም። Men jag har en god nyhet till er idag. ኩሉ ሰብ ንዓኹም ዘለዎ ስእሊ እንተተባላሸወ፣ Även om alla människor har en felbild om er och ändrar bilden till er. ነገር ግን ደስ ዘብል ሓያል ኣፍቃሪ፣ ስሌኹም ሕማቕ ኣረኣእያ ዘይብሉ ኣፍቃሪ እግዚኣብሔር ኣለኩም። Men ni har en Gud Fader som är er älskare, som älskar er oavsett vad än vad han ser hos er. ናብዚ ዘፍቅረኩም ኣምላኽ ተጸግዑ። Så förlita er till den här Gud som har den kärleken till er. ብፍቕሩ ከጽርየኩም እዩ። Han kommer rena er i sin kärlek. ብፍቕሩ ክቐርጸኩም እዩ። Han kommer genom sin kärlek forma er. ብፍቕሩ ከጸብቐኩም እዩ። Och genom hans kärlek kommer han göra er vackra. ርኢኹም፣ ኩሎም ደው ኢሎም ዘለዉ ፍቕሪ ኣምላኽ ስለ ዝተረድኦም እዩ። Alla som har stått fasta, det är de som har förstått Guds kärlek. ኩሎም ዝብርትዑ ዘለዉ ኣምላኽ ንዕኦም ዘለዎ ፍቕሪ ካብኡ ከም ዝጅምር ስለ ዝፈለጡ እዮም። Alla som blir starka, det är de människorna som har förstått att Guds kärlek startar från honom själv. ሎሚ ጸላኢ ብምንም ነገር ንኸይከሰኩም ማዕጾ ዕጸውዎ። Och stäng den dörren idag där fienden inte ska ha möjligheten att fördöma er. ኣምላኸይ ካባይ ተበጊሱ ዘይኮነስ ካብ ርእሱ ተበጊሱ ኣፍቂሩኒ እዩ በሉ። Börja säga istället: Gud har älskat mig från sitt eget start, inte från mig. ሰብ ክኸሰኩም ኣይተፍቅዱ። Tillåt inte människor anklaga er. ኣእምሮኹም ክኸሰኩም ኣይተፍቅዱ። Tillåt inte er sinne fördöma er. ጸላኢ ክኸሰኩም ኣይተፍቅዱ። Tillåt inte att fienden ska fördöma er. ብዘይ ቃል ዓለም ንስኹም ናይ ብሓቂ ፍቑራት ኢኹም። Utan någon tillägg, ni är verkligen älskade. እዚ ምስ ተረድአና ኢና ንዕኡ ዘለና ፍቕርን ዝውስኽ። Det är när vi förstår det här, vår kärlek till Gud börjar öka mer. ምፍቃሩ ዝኣመነ እዩ ንኣምላኽ ዘፍቅር። Det är den som har förstått att han är älskad av Gud som kan älska mer till Gud. እግዚኣብሔር ቅድሚ ዝኾነ ነገር ምግባርኩም ከም ዘፍቅረኩም ክትኣምኑ ይደሊ። Guds vilja från första början att det är att ni ska förstå hur mycket han älskar er. መጽሓፍ ቅዱስ ቀዳማይ ዮሃንስ 4 ካብ 10 ክሳብ 11። I första Johannesbrevet kapitel 4, vers 10 till vers 11. ከምዚ ይብል፣ ኣምላኽ ባዕሉ ስለ ዘፍቀረና፣ ብናይ ሓጢኣትና መተዓረቒ ክኸውን ኢሉ ድማ ወዱ ስለ ዝሰደደልና እዩ እምበር፣ ንሕና ንኣምላኽ ስለ ዘፍቀርናዮ ኣይኮነን። እታ ፍቕሪ በዚኣ፣ ኣቱም ፍቑራተይ፣ ኣምላኽ ከምዚ ገይሩ ካብ ኣብ ኣፍቀረና፣ ንሕና እውን ንሕድሕድና ክንፋቐር ይግብአና እዩ። Och det står så här från vers 10: Detta är kärleken, inte att vi har älskat Gud, utan att han har älskat oss och sänt sin son till försoning för våra synder. Mina älskade, om Gud har älskat oss så högt, är också vi skyldiga att älska varandra. ዋው፣ ርኢኹም፣ ኣምላኽ ከምዚ ገይሩ ካብ ኣፍቀረና እዩ። Om Gud har älskat oss så här mycket, ንሕና እውን ነንሕድሕድና ክንፋቐር ይግብአና እዩ። då är vi skyldiga att älska varandra så här högt. እግዚኣብሔር ኣምላኽ ከም ዘፍቀረካ እንተተረዲእካ፣ Om du förstår hur mycket Gud älskar dig, መጀመርታ ንዕኡ ዘለካ ፍቕሪ ብፍቕሩ ክዓቢ እዩ። då kommer din kärlek till honom öka. ካልኣይ ንኹሉ ብዙርያኻ ዘሎ ፍቕሪ ክትከውን ኢኻ። Då kommer du börja bli kärlek till alla runt omkring dig. ምኽንያቱ ዝተፈቐረ የፍቅር እዩ። Och det är för att den som har blivit älskad kan älska. ተባረኹ። Gud välsigne er.